Kube ngokokuqala ngqa selokhu kwatholakala intando yabantu ukuthi amakholwa kuleli zwe angabungazi iphasika ngendlela ejwayelekile, njengoba kuvalwe thaqa konke ukusebenza kwezinto ezweni ukunqanda ukubhebhetheka kwe-coronavirus. Njengoba izwe ligubha iphasika nje kulesikhathi esinzima kangaka, uMengameli uCyril Ramaphosa kanye nabaholi bamaqembu ombusazwe ehlukene bathumele imiyalezo yephasika yethemba ebantwini. Enkonzweni yalo iphasika ebibanjwe ngohlelo lwe-inthanethi lapha abantu bengahlangani ngesiqu i-virtual, uMengameli uCyril Ramaphosa unxuse izwe ukuthi libekezele. Coronavirus pandemic is a heavy cross being carried on the shoulders of all of humankind at the moment. Rich and poor, young and old, black and white, men and women are suffering under its weight in one form or another. This is the time to pray for the vulnerables. This is the time to pray for those who have no food, no shelter. But perhaps now, more than in years before, the lessons that the Lord Jesus Christ, our Savior, left to us as his followers of peace, of tolerance, and of compassion are now needed more than ever before. In the whole world is actually in lockdown. And indeed, at this time, I think that all of us should really be introspective, and actually our people should abide by the rules. Accordingly, due to the necessity for social distancing, all pilgrims across the world have been discontinued, breaking historic traditions of human fellowship. Christians have to stay at home and not remember the Messiah through fellowship. Umengameli wezwe kanye namanye amaqembu ezombusazwe unxuse ukuthi abantu bakuleli zwe babumbane ngalesikhathi esinzima.